uHam noonyana bakhe apho unoxa besele utywala wade walala ngazi. Amen. Amen. Beza unyana bakhe amkhakwasa ingubo, omnye wafuna umbona. Ithi ibhayibhile uNowa uphakama kwakhe apha wavuka yazi yonke into abayenzile. Amen. Zami ngoba bazama umgquma, bazama unxilile, babonganele abazi. Uyayazi yonke le yenzayo. Amen. That means awukho mntu onxila ongayaziyo into ayenzayo. Amen. Noba ebethi besile kakhulu ngabantu ayenzayo, uyaxoka uyayazi. Amen. Into ebhela wavuka uNowa. Uvuka kunonto ayenzayo wathini? Waqalekisa unyana wakhe. Amen. Wathi makaqubude kwabanye. Amen. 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 Wavuka wathini? Waqalekisa. Qalekisa. Haleluya. Amen. So sikhona isiqalekiso ekuthiwa sisiqalekiso sonyana ngenxa yaloo nto. Amen. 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 Kukhona isiqalekiso ekuthiwa sisiqalekiso seentombi okanye sabantu okanye somhlaba okanye selizwe okanye semginqi Amen. okanye segama. Amen. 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 Namhlanje ndifuna siyazi uba ewe sikhona eso siqalekiso njalo baqalekiswe njengoHam waqalekiswa nguyise ubani uNowa. Noah. Amen. Siyazi uba ikhona enjalo but kuloo nto leyo masibone opposite. Hallelujah. Amen. If sabona ukufa sathi kukufa oku kuza ukufa nyanyana. Amen. But if sabona ukufa sathi sibona ukuphila kuzojika ukufa bentoni? Ukuphila. Ukuphila. Amen. Namhlanje apha enkonzweni siyela nto qha. Amen. Amen. Ngoba sibone into embi siyenze siyibone uba mayibe njani mayibe. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. So uThixo namhlanje siyazi ukuthi sithe sathetha ngendaba yesiqalekiso sithe siyilungise sithe siyigqibe. Hallelujah. Amen. Siyithathe siyigqibe futhi. Hallelujah. Amen. So namhlanje funeka sisibone sigqobhoze ngapha kwaso sibone ithamsanqa. Amen. Sovula amehlo, sovula ingqondo, sovula inhliziyo ngaloo ndawo qha. Amen. Hallelujah. Amen. Ukuba ithi iBhayibhile abantu abephosa iziqalekiso kuSirayeli, bephosa iziqalekiso kuAbraham, uThixo wazenza ezaa ziqalekiso uba mazibe zintoni? Zibe zisikelelo. Amen. Amen. Bona balibali betheni beqalekise kanti uThixo athini? Zisikelelo. Hallelujah. Amen. Sawuthetha noThixo namhlanje, sawulungisana uba nakuthi makube njalo. Amen. Amen. Because bendithemba xa upheleleyo ukhona umfo okuthiwa nguBhalam wacela wathi hayi bafuni ndiyacela undiqalekisele la aba bantu. Amen. Amen. Okanye umntu kanti ndihamba uyondithakathela aba Aba bantu. bantu. Amen. Suke umshiye umntana uyambetha masinyamezele loo nto. Amen. Amen. Wacela loo mfo lona aba bantu besikelele uba Amen. mabaye bathini? Baqalekise. Baqalekisa. Amen. Bona bayabaqalekisa ngabo akakho umntu ozayo engqamle okhwela edokotheni ozobaqalekisa. Amen. So thina nathi asiyazi uba ngomso kuza bani nakuthi. Amen. Asiyazi uba kuza bani ebantwaneni bethu. Amen. Asiyazi uba kuza bani abenkonzweni yethu. Asiyazi uba kuza bani kwifani yakho kwigama lakho. Amen. Amen. But sizamcela ukuthi kuba azenzayo eziqalekisa enze ntoni? Intsikelelo. Intsikelelo. Amen. Hallelujah. Amen. Siyazi uba yenyani siyabonga lokhu siqalekisa loo zimvela endlebe zethu but sibonga uba ha-a as much as siqalekisa is as much as sitheni sisikeleleke. Amen. Hallelujah. Amen. Masitsho ku-22 iGenesis. Jonge kuverse 18. Genesis 22 verse 18. Amen. Amen. Ndiyam iBhayibhile ithi zisikelelwe ngembewu yakho zonke iintlanga zehlabathi ngenxa yenokuba uliphula.